Ena enn konfrontasion ant le pouvwar parlmanter e le pouvwar extraparlmanter. Me fer atansion. Le pouvwar parlmanter, li redwir a lexekitif, o gouvernman, pa a lansam de depite ki'nn pran enn desizion mazoriter konsernan enn mosion konsernan seki zot pe fer isi. Se lexekitif dan parlman ki pe pran desizion dan kabine ministeryel. E mem pa lexekitif. Se enn minis ou enn premie minis, se enn dimoun ki pe pran desizion pou afekte lavi de 1.4 milion de personn. Li bon ki nou realiz sa. Promenad Roland Armand, li osi enn sinbol an seki konsern lakaparman. Mo tre outre kan mo get Lil Moris, so rezistans popiler. Sakenn ena enn lorganizasion pe akapar laplas.